Biyag ti tao. Agawid ta ka din, tatang? Madamdama anak ko. Tagda pa urayan ta. Paumay ka no. Itulog ta pa yung balay ta. Ha? Ni ka di man nun antihana ti urayan tayo, tatang? Minalum nga urayan tayo. Minalumot nga itultulod yu ije balay da. Wan anak. Ta sayang mo ti pagarkila na iti pagluganan na. Iso siya lang. Ti mangitulog kan ko na. Tangkaasi mo eh. Ramon! Oh, ang tatawag gaya man. Naimbagtadakan. Ala, aglugan kan. Itulod da kan. Sika nalipatam samot ng tekarim kanya. Kunam nga agbuya ta iti sini italab. Ha? Ah? Ay, wala niya. Ay, kasano nga kadwak mo ti anak ko, na. Apay no, ipabigatan. Alaman laangan. O sige, agawid tayo nga rodan. Ang umagas kayo pa iji balay ha. Da iji kayo nga ag-dinner. Well, no problem. Basta si kahana. Ala, lumugan ka nga rodan. Okay. Ngam, agtugawak dito abay mo ha. Kaya't kung amin nga agab-abay ta, bayat ti panagmaneho. Okay. Kaya't ko, ha? Wala. Umay ka nga rodan, Hana. Mangan kan asik ha, Meli. Apay di ka mabisin? Kwa. Di mo pilitan o di na kaya. Amang nabusugan, bakit? Apay anyat kinan mo aya, Meli. Kwa na lang. Nagataya nga rodan tikin na itay iti balay da na. Kaslang mabispisinan pa lang. Ala. Ingkay tilsilan mo no di ka pa imangan, siga Meli. Di nakbuya na kasta. Sige, tatang. Apay anarabian kayo anagawin. Ada ka di manan nangarkilakin ka? Kadang arod bakit? Amne, inutang naman hindi arkila ko matitaksi. Di ka man Ramon. Ti ko namkit di. Babae manen, tinangarkilakin ka. Isu nga awan man bayad mon. Ni bakit mo? Talaga mat. Ay, di ka agararamid. Nagkari ka kanya ka di mo naramidin ti kas iti inaramid mo iti kalabas. Kinunam ngagbalbaliw kan. Huwag ka di. Diyak mo't nalipatan din takit. Bakit? Ipalpalagip ko laeng. Tane, minalamot lang nga ada mangarkilakin kan iti libre. Ha! Di ka gararamid. Agam amutan. Ammo kun ti style mo. Meli, ibagam ti agpaiso kanya. Napanan nyo kin tatang mo iti rabii. Apay anarabian kayo man na nanagawid. Kwa na nang. Ibagam ti agpaiso, Meli. Di kaglibak. Pangaasim, anak ko. Kwa. Di magas kami iti balay da nana, ana. Ta intulod mi ngamin. Nangan kami pa ijay, Ha? Asino ahana dayta? Diyak kumakayat nga ibagati agpaiso. Tadyak kayat nga aga pa kayo ni tatang. Diyak ngamin kayat kararamidin na nanang. Ha? Anya nga aramidin na? Nabayagan nga itultulod ni tatang da dya babae iti balayda. Kat very sweet da iti tunggal may sa nanang. Anya? Isuti ko na ti anak mo! Agap pamaninda nanang kantatang. Apay nga nga saan nga agsarsar din ni tatang agbababae. Babae ka na yun ti pagapapaan da kan ni nanang. Abot-buti nga tunggal aga pa dadag iti dadak. Nanang! Gusto
Gusto ko man! Ramon, agpagpakaasi akin ka. Agbaliw ka kuman. Tapno awanan ti panggapuan ta nga agapa. Maasi ka kuma iti anak ta. Isu ti maapektaran iti kanayon a panagapa ta. Ay, Saan dapat nga agapa kat? No idyamon ti panagbababaim. Amangan no maadaan iti sakit ti anak ta. Gapo iti kastoy nga aramid ta. Awan lakat agapa ta. sika matlat mga aba kanya kat, Mari. Kas iti kinunak. Saan ka nga apaen? No saan matla agapo iti aramid mo? Ti kinababaerom. Sige, bayang, kapilitag dagbalin. Kas taman ti imbagam idi. Kunam nga balbaliw kan. Nga makaduming gulat na palabas at damanan sa bali a babaim. Saan itan? Bayam, tay karigata kong dagbaliw. Idya akong dagbabay. Agkidamak, no da makita a babay. Tapno saan akong amasulisog pay. Ay, dayjayon ti taksi ni tatang inak agluganan. Taba, Magpagluka talaga, Meli. Ay, na ka man, Ramon. ala, sa bali manon a babae iti kadwa ni tatang anak katugaw iti taksi na. Tatang, agawid tayon. Nay, padya ka magaya man ako. O sige. Umega, tay palugan ka kin ni Rudy apada ka drive. Isundi mang itulod kan ka gagawin. Agbiyahe ak pa ngamin. Meli, di ka man nagipulong iti nama. Tapnosan kami nga aga pa, okay? Tatang, Ano na? Okay ka. Bayan da kontemplete mga gawin. Agpaitulod kan kin ni Rudy. apengin sardeng mo ti taksi, Tata Rudy. Amo ka mabising ka. Isungay tapay mangan. Ay, saanin tata? Nakababain mo't. Ay nga, di ka di agbabaig. Balasan ko. Ela, bumaba ka. Tinta mga di sa restaurant. Sa akin to itulod gagawin to madamdama. Yan. Sige. Da kayo ti makamu, tata. O niya, nabusog ka di? Uwan, tata. Nagimas ti inorder yu amakan. Agyaman na ka? Di ka yaman. Tapno libre kan tumalin, Mary. Nakababainan, tata. Eh, di ka kadagbabain. Agam-amo kami itamam. Isungawan tarong mga pagtanakap. Takasla anak kami tayo, Mary. Tata. Ewan gayam. Ito kwartam, Mary. Ni, apay ngay kanda kiti kwarta ngay, tata. Sana, nakababain. Laki Jane. Awato mo, Mary. Tulong ko kang gareta. Allowance mo, yes, kulano. Alam mo. Kaya itulog ka niya balayo. Balasan ko. Sa bali man na babae tinakita kakadwa ni tatang ni Jailugan, nanang. Anya? Ay na! Talaga nga awan pa nagbaliw day nga ma'am. Ha? Baybay amon. Nauma akon amang bagbaga iti amam. Iso abaybay amon. Ha? Aklo naklatan tigasat ko. Talaga siguro agasat ko ti isuk-sukat ti asawa na. Talaga siguro akas jayan ti ugali ti amam. Na ito lang nangaminan ti kasjay nga aramid na. Nanang, Aramidin na latan ti kayat na anak ko. Makaamon iti biyag na. please, nanang. Saan kayo kumangagsina kami tatang? Diyak kaya tamarak-rak ti pamilya tayo. Anak, Isyak mo tiyag pagpakaasi, nanang. Di mo sinsinaan ni tatang. Tadyak kaya't ngagsina kayo. Ngagsisina tayo.
Ipagpagapukken ka, anak ko. Iso adi ka madanagan. Saan ko asina ang tiyama mo? Lukas ta. Adamanan pa na, Ramon. Wan, Mang Rudy. Atay tulod ka, pasahero. Arkilan na. Iso si kaman pa ti pakiluganan dyan ako. Kaslamok man ang tipa pa naman, Ramon, pre. Lalaki ka. Iso nga amok ang maawatan na. Ala. Di mo pa kadanagan dyan, anak mo. Tasya ako, di makama mangitulog yung kuhanay di balayaw, pre. Mili, nagbusog ka. Well, ibusin tamin in order ta, ha? Tata. Nabisinanak anak ka po iti pagkadanan. Kasta, makan kayo tayo, tapno lumukmag ka, nagputong ka. Diyak kaya't ti lumukmag, tata. May mahit-mahit lang nung lumukmag ka masit, Mili. At ada pumintas ka man. Ay, kasta ka di, tata. Wen. Awan nga yan, ada ginatang ko arilo. Nakita namin nga warilong. Iso ngayong gatangan ka. Ha? Ala, nakababainan ka da kayo, tata. Asa pulam da ito, iya pagkatalan nyo. Ya, isuot mo man, takita. Sige, tata. Uy, eksakto kanyak, tata. Wakto, matabag bagay oh. Magustom ka din. Uwan, tata, nagpintas. Ha? Ay wanam da ito arilawan. Remembrance mo kandak da ito, Mili. Uwan, tata, kat agyaman nakmanin ka da kayo, ah. Awan na nyaman na, nakong. Ken, okay. Wartampay. Ha? Ikandak manin iti kwarta, tata. Weh, tapno at dapakit manin. Di mo lang kami magbaga kadatatang kailangan mo nga ikan kay ti kwartam ha. Kwartam da ito di makalawas. Ikan kanto manan, no may alawas. Mili. Meli, apay anarapian ka man na simmang pet. Nagapuan man na ya. Kwa? Nagpractice kami dyan school, nanang. Practice iti? Practice iti kanta. Ada ngamin program mi into next week. Ay, wala. Ang alas 11, tirabi eh. Grabe mo't day ta practice yun. Apay? Rinabi iti pa nagpractice yun, Meli? Un nga, Rod. Abay, akas lapag duwa-duandak, nanang. Ha? Apay, ti amoyo. Agbulbulak-bulak. Nagpractice kami. Kunak lang nga, Roden. Ha? Meli! Kasarsarita ka pa'y laang! Meli! Mga palakas jay mutan ti pa nagsungsungbat ti anak ko. Okay, honey. Bye. I love you. Talaga nga awanan serpik niya sa Ramon. Kaabay nak dito'y kama. Ngam nagturad ti rusok mo ang makisarita iti babaim iti cellphone. Ay na. Di ka pala na iruwam kanya kaya marin. Masit pala ti anak tayo di. Kastuyin daramig ko. Kan na moment. Asipod barwa. Kat ang grurutap dagiti nobya kiti. Sana ya. Ha? Awanin limot ko kin ka, Mari. Kat no di ka makaanos, nawaya ka ap pumanaw. Saan ka alapdan? Grabe ka Ramon. Basol ti kastangar aramidom. Ay na, basol no basol. Anya nga rod kat kastoy nga rod matibisyo. Awatan naklata ka din bakit? Uray, tasi kamot lata ti original. Saan kamot abang panawan? Saan ka nga isot-sukat? Ay na, uray agsangsangid ka dita.
di nakmalapdan iti kahit kung aramidan. Ramon, astoy ko kadilatan, aging gatinggana. Tiyak sang sangit nga agpagpagasikan ka. Kasi di ka nayon ko nga iba nga bakit. No saan ka amakaanos, nawaya ka pumanaw. Sinaan na? Saan ka laplan? No saan lang nga gapo iti anak ta, nabayagan na pinanawan ka. Gamaas siya na kiti anak ta. Di na kaya tamarakrak ti pamilya tayo. Isungarod ako na. Nga awatin naklatan. No di mo kaya't amarakrak ti pamilya tayo. Nasaya tadakan, Ramon. At ang nangaragila kanyak. Iso anarabyanak mari. Awan bibiyang ko no sa dino tinagapwam. Ni Meli ti pagdantanakak. Ha? Apa ito anak ta? Saan pa'y asim mangpet? Kat dis orasin ti rabii. Bawa gamit ti cellphone na. Diyak makontak ti cellphone na. Anya? Napanapanan na ngayon. Kanayon ang marabyan ni Meli. Ngam ita ti kaladawan na panagawid na. Makapadanag. Apay akastutar aramidam. Inawagag ti teacher mo. Saan mo't gayam apod no? Nga agprak-practice kayo ije pagadalan. Ha? Apay, sa dino ti papanam, Meli? Ibagam tagpayso kanya. Tano saan? Tano saan anya? Kabilindak? Pagtalamundak? Sige, pagtalamundak no kasta ti kayat yu tatang. Ha? Ne. Apay nagtangsit ka sumusungbat, Meli? Ha? Nukas tamot lang. Agsardang galangin nga gatal. Wen! Talaga adyak kayatan ti ag-eskwela! Tamabain ako nga ag-eskwela! Ngamin! Masikuga kon! Anya? Masikog? Ang danlobyong? Wen tatang! Nabayagan na? Katiso aka na yun na kamarabyan? Taiso ti kakuy-kuyog ko iti rabii? Iba gamitin opium. Takayat ko makasarita. Sige! Ayabak dito'y balay, tatang! Ha? Ne, Rodi. Nakaumay gamot dito'y balay. Wanta. Tatang, nanang, ni Rudy ti ama to'y inawat. Anya? Awanan kay tibayin, Rudy! Apa ang naramid mo takastoy din ako? At dan asawam, ng ginundawayam din ako! Saan nakaginundawayan ni Rudy, tatang? Ada nagkinaawatan mi. Anak ko! Apay at tinutupam ti adda asawa na! Addan pamilya ni Mang Rudy! Nagpuskol ti panagrup-rupang nagpakita kada kami. Kalpasan ti naramid mo, Rudy! Pakawanin ako, ma. Diyak pagtalikod ng tisikog ni Meli. Agsina kayo! Talusan! Durugak dya asawam amang idarumken ka, Rudy! Ala! Tapno awanan ti Riri. Sige! Sinaakon ni Rudy. Basta suportaran na ti anak na kanya. Agsinatan, Rudy. Anya? Nanang, masikugak. Anya? Manan? Apay, asino man ang tinubyom, anak ko? Nakabalod ang tinubyok, nanang. Imbalod dahi di na minsan nakalma. Anya? Tapay? Natiliwan nga gar-aramat iti maiparit nga agas, nanang. Anya? Apa man na makapagpasngaya. Agabrudak, nanang. Jakon kaya ti ag-eskwela. Isu nga, agabrudak lang yun, nanang.
Maturog tamatan. Tanapaturog kung dagiti apo ko ta. Apay ngagluluwa ka. Siya naklagamin kan kamari. Kasta mo iti anak ta. Kaya ka nagita po ko ta. Ha? Basol ko. Napay gasto din nagtungtung palan tanak ta. Nimiling anak ta tinagdasalan. Di kinababayro kitikan labas. Mari, Ramon, pakawalan ako nga bakit. Labiris ko naginibitot ko. Ikarik. Diya kong sumiyan tisikot nga ramid ko. Tadya kaya't amay tulad na kita puko tayo tinapasarantina na. Nag-unagit basi ka babae na kita puko na. Ramon. Agyaman akta naka-Ameris ka. Ay ayatin ka. Iso ang mapakawan ka. Ken, no saan ka ang mapakawan, edi pa'y na kumaapinanawan ka. Ang yaman na, Mari. Tulungan ka, amang patakal ka na kita puko ta. Tadakit nga ron, ijabrod, inata. Wen lakay. Kat ikararagat ta dyan anak tayo dyan ang bro. Asapay na kuma, tanakarad ka na kanayon. Ken sapay na kuma, tasaanin na pasuliso. Tapno saan na maulit, tinapasamak ken ko ana. Uwan. Ikararag ta. Asapay la kuma. Tabakasarak mata ni tilalaki, ang mga yatken ko na itinapudno. At may bilang lang to, kas pudpudno nga anak. Nagita po ko ka. Mari. Abay, awanan plano amakiasawa na ko. Awanan tatang. Diyak kayatan ti makirelasyon. Dagidilatan anak ko ati pangibukbukak iti atensyon ko. Ken saan mo't lang nga asawa ti mang parparagsak iti may sa tao. Naragsaka kun. Taaddan duwa nga anak ko tatang. Kunakit dinod na amumiya abroad a nobyo. Adwa ti agar-aram tatang. Ngaman jakon. Ipapas ko kit din ti agbakasyon. Tagsubliak manen ijay abroad dito numayabunan tatang. Uwan na ko. Kat pagawalan na ko ma. Gapo iti matingaramid ko iti kalabas. Naunda ya panawan. Pinaspasakitak tinam. Gapo iti panagbababahay. Ay na, lipatin yung dayjay tatang. Tinapateg, nagbalbaliw kayon. Ket, pakawanan da kumamo tatang. Ngamin, nagbali na kasukir kada kayo iti kalabas. Ala, mga barwanan tayon. Wen tatang, ket kidawen tayo ti panarabay ti Diyos kada tayo. Tapno nasalunat, ken naragsak tayo akanayon. Biyag tinaw. Diyak laing pagaro, Feli. Napimpinta sila hindi personal. Kami tila dawan lahat. Agyaman na, Kriko. Uray si ka. Nakatataer ka matiti personal. Inayat ka ni Dagin inawag tapay lahing hindi cellphone. At addaman ita, tanagkita ta niti personal. Ayayatan ka, Matriko. Sapay ko nga din ang tulukuan. Sapay ko ma. Jak tumanan mapadasan tagladingit maipapan kan ayat. Ha? Kaya't mo ka di asawan? Addan imo na anobium sakbay kanya? Uwan, Rico. Ngam, inaglilaw nak. Nangasawa iti sa bali. Ala, di mo lang ibang tinabalabas. Agragsak ka itan.
Ta nakatumpong ka iti lalaki ang mga yatgan ka itagnanayon. Sapay la ko, Rico. Wen, ikarigday ta iti batog ko langit. Sikantulang tayo tayo, aginggat maudi nga angas ko. Kasta akmat, Rico. Ni, malamot gaya man. Agawid ka din iti lugaryo. Saan? Tama naman, Feli. Sa pagtulangan tagawid no bigat. Pagtulog ka nga ron. Pagturugan ta ko nama, Ha? maturog ta iti hotel, Feli. Rico, nailaw antan. Talaga kasta. Ta agayan na tamatan. Agkasarta ko mapay nga umuna. Sa tarangitan ni kay kayat ta. Wen, dumteng to tayo ta, Feli. Agod nuwak pa Baya, tanod na umdas nga urnong ko. Dumanon kaming kadagiti dadakil ko. Laglagi pa mga impay ko amin ang apa nagtalagkan ka, Rico. Damo pa'y laban nagkita ta. Inrok makon ti amin ko kan ka. Dakkel ti pa nagtalagaw kan ka. Nagyaman na. Pero di ko matanagan. Di kan tulog ko na pulos. Di kan ti sukat. Iti dahita kinapintas mo. Isukat ka? Diyak tumaramid dahita. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturong akong dito lugar niyo. Marabiyana ka makasampot, ha? Okay. Nakarubot ka din. Ang kita tayo tisigot, ha? Bye. Love you. Okay. Inak agpakadan ka dananang. Papanamaya katrabien. Kwa, ije balay daing San Arlene nanang. No jak makaawid, maturog ka ki Jayan. Di mo ka din ba ipabigat? Rabien, anak ko. Jak mabalin nga ipabigat daytoy nanang. Importante ti bagakkan kwa na. O sige, mapanakon. Rico, kasanon magsikugak. Anya ti aramidam. Di mo pa'y lasahan sa unti kasta. Taadayo pa'y makasahan dahita. Anyat amom. Amangan no itinamidwa apan nakailaw antakat agsikugakon. Ne, umawag ang tibos ko. Excuse me, ha? Kasaritak beti manager mi. Amang ano ayaban nak. Kat ada pa aramid na kanya. Dayto yan ti pagbutbut ngak. Masikugakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Ayan. Ayan, magpasamahan ka. Tatang, Masikog ka ka, Day. kwa, Masikog ka ko na! uwan, tatang, Ha! Sino ti ama ti sikog mo? Ha? niriku, tatang, Sino rin ko na ita? Ay abang dito balay sa kayat ko kasurita. uwan, tatang. Hello, Rico. Masikugakon. Anya? Masigog ka? Uwan. Apay akas ta ti jar mo. Saan ka kadi naragsak tadanton anak ta? Sigurado ka kadi anak tawag ka niya kaya. Anya ka kadi? Asino pa'y kumakat si kalaang matinobyok? Ngata, Rico? latiwitak. Nang pagtuwa-tuwa aputok ko kay ta, Feli. Nagsakit matkanday ta ngay bagbagam, Rico. Naglagi bang asaan kan anasin ang abalasang ididamot at tinagkita, Feli. Sige, bye. Rico! Hello! Apay ngayakas dyan matkanti bagbagam. Anya ngay ita. Nakatumpong ka iti responsable ang nobyo, Feli. Nanang, Nagloko mo tayo ang lalaki. Namuan na lang masikog ka. Nagpukawan na kaslasaw.
Saan na nagpakpakita ka nagparparig na blouse? Tatang, Dahil tangabi ka, nagtalik ka dagaw si tinay na lalaki. Nagamamu kay pa'y kumangamin, Saka nagtalikin ko na, Feli. pakawanandak ko matatang. Mala, awatan tayon ti amin. Taure ungtan ta ti anak ta. At daditan, sana na may subli ti amin. Kundi tay ammo, no pang sapsapulan tayo iti day siya alalaki. At yapay ngay, kapilitan na, nga aganak ka na balasang, Feli. Pagkatasa mo ti anak mo, Feli, tama nga numabisen. Uwan, nanang. Umay ka, nanak ko. Naglungpo nga ubing to'y apo ko talakay. Nagwapo nga ubing. Nga raw, nagtaong sa dagong da. Imala iti amana, tatang. Kasta ti agong ti amana. Di na nga rin big-bigan aputo ti anak mo. Karuprupan ako ng pailaang bay. Tatang, Kan mabaling ka di Feli. Di mo sang kadakamat dahil alalaki ta masurunak lang. San lang agpakpakitan? Tama ganon nga pati marami ko kay kuwana. Ala, gusto dahi talakay. Ayugan nakmankit day ta ita gumatang iti si daan ni Feli. Pagigupan ta iti sabaw. Mami, kunan ni teacher ko, siya ka no titapuan ija eskwilaan mi. ay, wow! Ay no, naglaingan ti anak ko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bayan, tanada kwartak. Intanto ijemol. Agpasyarta. Kalpasan na, gumatang tayo tibadong. Basta ka ba ula kagatangan, Gatangan ta amin na kayat mo, basta ka ba ula. Ha? Talaga, Mami? Wan. Agsingsingpot ka, Wan. Agadal ka na imbang. Anya di kaya't mapagbalinan, anak ko. Aglako ako maiti store, Mami. Kaslakan ka, Mami. Anya? Saan nga engineer? Wano? Doktor? Manjak, agbantay iti store tikat ko, Mami. Nagmayat nga minti agbantay iti store. Nangaruna no adda ti gumatang. Ando ti itudda a kwarta. Anyan? Hanggang uray no kasta, agadal ka na imbaguan. Aramidak ti amin ang kabailak. Tapno maipaayan kay tinapinta sa masakbayan, anak ko. Nanang, aga brodaksa. Da kayon timang bantay iti store, taga-playak para abroad. Anya? Pasapul pala ka di nga umadayo ka, anak ko. Kasapulan, nanang. Dumakdakkelan ni Marky. High schoolan. Madamdama, agkuleyon. Masapul ang makalpas iti panagadal na. Saan, Mami? Di nakpanawan. Jacket nga agabrod ka. Anak, kayat mo ti makaadal. Saan ka di? When, Mami? Lukas na nga rod, palubusan na nga umadayo. Tapnad na pagadal mo. Nudyak agapuro, saan ka akabala na pagadalan iti kuleyo? Di nakpanawan, Mami. Please. Anak ko, Sumuro takmat kada kayo. Ano pumanaw kayo, Mami? Itugot nak iti papanam. ala, sana ko nga umadayuan. Ha? Agpaisaw, Mami? Wan, di ka kabala na panawan, anak ko. Yes! Promise mo, Wan, basta agsingsingpet ka, ha? Agadal ka na imbag. When, Mami? Promise! Mami, nalaing ako nga agsukli. Amo kunti agkwinta. Wan, rumbang laang nga amom, tanawanak dito store, si kataglako. When, Mami? Nagmerte aglako. Gumano ako kadwata ni Dadik. Naragsak tayo kumang aglaklako. Pinanawan na tayo matngamin. Ay, anak ko. Nana, di mon panunutan ti amam.
tapno saan ka manan nga agliday. Nairuama kon, mami. Sa bagay, okay lang oray awan ni daddy. Tadda ka mat, love na love ka, mami. Nakarkaro pa'y apatpatgad ka, anak ko. Mami! Marky, anak, di magasa kung dito'y pagadalan nyo. Tapag iso a dismissal yun. Agkuyog tan nga gawid. Nagkapam ka di, Mami. Adala na pan ko ginatang iji plaza. Ala, umikan. Uwan, Mami. Ay, nalipatak ka ng tipayong ko. Inakalayan bihit, Mami, ha? Sige, darasa, manak ko, ha? Uwan, Mami. Feli, Ah, Rico? kumusta kayo ni Tanakta? Pakawanak, Feli. Nakita kong Tanakta. Kat kayong ingas ko laulay. Apay nga daka. Kan kasanoan na mo ang adito ti pagad-adalang ni Marky. Nagdamdamag ak, Feli. Kan nakaumayak. Tapno mayag kita ko iti pamakawan kan ka. Basta matan ni Tanakta. Mami! Ma! Ni? Asino ti kasarsarita, Mami? Kuha. Magwapo ti Tanakta, Feli. Ha? Anyak ibagbaga na, Mami? Marky, anak. Isuti amam. Ha? Kasta ka di, Mami? Anak ko. Kailiw ko na yan. Magwapo ka. Agkaingas ta. Kan damag ko na lang kakano. Iti pagadalan niya. Si kakano ti may sakatagiti kalaingan. Feli, mabaling ka titi umayi di balayo. Ha? Please, Feli. Kaya't ko nga iliwan ti anak ta. Nalipatan sa amagtag, kinaramid mo iti kalabas, si kaalalaki. Pagawanan ako matata. Napuskol, ti panagrup-rupa man niya. Pagawanan ako matata. Nakasagana ka mang sulnit, iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pa ila kumana kapanunod ka. Lakay, anya na itaya. Baybay anak mamay bakit napalagipak mat na ito'y alalaki. Namnesan sa nalipatan nan sa tinarabid na iti kalabas. Napuskol ti panagrup-rupa na. Lakay, nakasagana nga rudmat amang sulnit iti nagkurangan na. Kastalaing ti kalakanak ang kuwana. Reputasyon ti anak may ti dinadail mo. Da kami tinagsagsaggrap anak ang itagkakasakit a salita. Naganak abalasang kung kunada iti anak may. Tata, pagbabawyak na tangay naramit ko. Babawyak? Babawi ka? Ngam naladawan di amin. No sakla ama isa, di kan kayat nga awatin. Anak pangudeng mo, Felay. Tatang, saan pa ang naladaw ti amin? Kaya't kumot ang mabukal ti pamilyami. Anak ko na ni Marky ngay. Kaya't namat ngagsinublian kami iti ama na, tatang. Ay, sigurado ka. Uwan, tatang. Ayabam nga raw, napagsasaritaan tayo ti kalay sayaw. Sige, tatang. Kat agyamanak, numaawatan dak. Basta karino di alalaki, adinan ulitan, tinarabid na. Nagyaman ka, aawatan na kapailat anak ko. Tanusak laing ti masuraw. Uray sa anay, ng awan ti maramidak. Kaya't na mabukilan ti pamilyayo. Kitsabay ko mga raw, na di kan agaramid iti may kaniwas. Ikarik, tata. Tatang ko namon, sa agkasar kainton itanak ko. O niya, may kasar mo nga ron ni Felay? Kaano? Di kaya't yung panagkalaysa. Ko. Lading itag, tata. Gamjak mabaling nga ikasar ni Feli.
Anya? Anyat kayat mo asawan, Rico. Ko. Adanin kasar ko. Ngam nabayagan na nagsina kami. Anya. Ay awan lat tagayam. Talaga gayam, napaklan ka nga ulbog. Manangalilaw ka talaga. Nagsina kami ni ti babae ngayon kasar ko, Tartang. Di nakawagan ni Tatanang. Ibabawag timbo ka kitay. Tatakulan mo lang. Ha? Awan babain mo talaga. At dami gaming kasal mo. Ngam apa anak turun ka pa lang agpakita dito. Nagsina kami, Tata. Uray bay, may kasal mo nga raw tanak ko. Kat at dami gayamin in kasal mo. Urag din na kami latan, Tata. Ay, pumano ka. Sinatail mong tanak ko. Sa ita, pagbalinan manin akabit. Kasla kabit mo lang ta. Tadagan nga rin in kasal mo. Naglaing kan. Ayan, pumano ka. Tauray anda mapaspasamak. Dak umanugot nga ituloy yung relasyon nyo. Ngumnay. Uray agsina kayo. Itid mo lang tati pagribangam itanak mo. Tano di ka mangtid iti suportada. Idarong ka. Apay, di mo imbaga dagos kanyak day Rico. Sorry, Feli. Ngamawan kami. Mabaling tatag din nakas ka. Ay, sana mabalik. Sakti makalaban yun, ipili yun kaya kayaw. Awan babayin mo kit di alalaki ay. Bayam ani Feli ti mangedeng dayso ti masagnan. Langro na ket adda anak da. Pilay, anyat magunap. Agdesisyon kan. Abay, kaya't mo pa ilaang dito at tao nga oray inululbudan na kan. Saanan, Tatang? Kagurgura kunday tataw. Inalilaw nak idi. Ita, alilawan nak manan. Oh, nangag mo. Iso pumaraw kan, Rico. Diyak kaya din amakita di pa nagrupropang! Ay na, anak ko. Ay na, nananay kan nga engineer. Ay na, may saka na profesional, anak ko. Yan, Nani. Katagyaman akin ka, ha? Sika, ti pangisaguta kiti baligi. Tauray, may saka ng patakil kanya. Inkarigatam ti mangipaay amin ang kasapulak. Aging gana tunoy ko terapahab ko. Ay na, maragrag saka na, anak ko. Ngamin, nagbungan ti ado a sakripisyo ta, anak ko. Kat kablaawan ka manan. Agyaman ak, mami. Kat ikarik, mami. Di kay tubay-bayan. Biyang di tao. Nagpintas day ta babae, pare dyan. Naidumduman tayo kinapintas na. Kaanakan day ta ni Nana Loring. Yakin ko ko iti day ti apakanan. Ito lang kami na makitak day ta babae. Napunaw, tinagamit. Uy, pare Apollo. Di mo ko na nakursunadam day ta babae. Kursunada ka talaga, pare dyan. Damo pa ilapan nakakita kan ko na makarik na ako ni Tiaya. Ay, sinalbag kamat. Adala nga ro din ni Risa nga asawan. Anya ko man, da asawa. May, naglaw na nga iso tikit kita rin ta pare Apollo. Kumit-kitan ka na ta. Kasarita kinton madamdama pare dyan. Makiam-amuakin ko na. Balo ka gaya may tinatay, Myra. Saan nga minamadlaw nga da asawan? Ada anak pa yun iti may isa nga anak, Apollo. Oh, kasta ka di. Kunak no agtawan ka la iti dua pulong at pangato. Nagubingan inti langan. Managrabak ka gayam, Apollo. Sana ka mangrabrabak, Mayra. Talaga nagubing langan. Saan ka nga grupo-grupo ang misis? Agyaman, nak. Mabalin ka ding awisan ka rumwarin na madamdama. Ah? Sa dino ti papananta? Intag pa siya riti parke. Awano saan, intag buya iti sine. Sige. Sika ti makaam mo, Apollo.
Ano kas nga ron? Sukunan kay di pakanan kalpasan ti trabaho kay di construction site. Amom ka di aramidan pare Apollo? Agbasbasol ka lang ka ni Risa ang asawam. Tanag mo na ya pare dyan. Dito maamuan ni Risa ti aramidan. Luklukon lang ti asawam no kasta pare. Kursunada kami na talaga ni Mayra pare. Sana bali, tadayo mo ti ayan ti asawa. Di nanto ammo tayo ti aramidan. Basta datalang ti makamoy ti na ito ya. Awanan ti sa balipay. Nagawid ni Apollo nga asawa, Risa. Ay, saan mo tatang? Apay ka di? Kung nakano nagawid. Nakita namin itagsapan ni Jan ang nagawid dito'y lugar tayaw. Ah? Kasta ka di, tatang? Ay, apay nga, saan damot ang nagkuyod at simangpit ka ni Apollo? Mas dawa ka. Isungarod adamdamagan kan kano nagawid ni Apollo. Namnamaakmet nga itangaal daw ti panagawid na tatang. Imo namot gaya mo na simangpit ni Jan. Talabit aso marunong to ang agawid. Sanda nagkuyog ka ni Jan. Ay, nalabit akas tatang. Ay, ika makasarita ni Jan at tumapwa. Apay asaan da nagkuyog ang agawid. Apay asaan kayo ang nagkuyog ka ni Apollo, Jan? Ha? Ay, kwa. Saan pa lang makaawid ni pare Apollo? Ado pa nga minti trabaho na di construction site. Kasta ka di? Ay, hindi ka madanagan. Kapaman na malpas di aramidan da. Agawid damot ladagos. Madanagan lang naman. Adi namot sungsung-batan ti awag ko kan kuana. Kwa, awan tirong ba nga pagdanagam, Risa? Agawid tumot lang ni pare Apollo. Iso di kag dandanag. Mamati ka ko maabarwak bay. Awan tirong ba nga pagdanagan? Apollo, Napud mo ti panagayat ko kan Mayra. nga uray adan may isa nga anak ko. Ayayatan naglata. Apollo, Pangasim mo na. Sungbatam ti ayat ko. sige. Sungbata kon ti ayat mo, Apollo. Yes! Agyaman na ka, Mayra. Di kag danag. Si Kantula ang ti babae nga ayatan. Ano kasta? Adan relasyon nyo ka ni Mayra, pare Apollo? Uwan pare dyan. Inaklod na ko ni Mayra. Ay! Mapaya nagsanay ka. Di ka lamasyan ka ni Risa, pare. Makonsensya ka matitir aramidam, ha? At dayta ka manin ako na, pare. Sa anak mata seryoso ko ni Mayra. Kaya't ko lapagayayaman. Anya? No maala kung ti kayat ko kan kuana. Inutag to matante umadayo. Ay sinalbag ka mat pare. Kastagaan ti plano. Talaga mat. Kalpasan na malpas ti trabaho tayo dito ay panawak mo ti ni Mayra. Anya? Total, jak mat imbagbaga kan kuana ti address ko. Di naktupulos masapulan. Oh, itay pa nga agriling ti cellphone mo, Apollo. Api adi mo sungbatan. Wah, di kapsat ko di mawawag. Nalabit at dumawat man na ti kwarta. Anya? Di mo latan ikaskaso. Bayam nga gununi. Amang ano napatagti baganakan ka. Di mo nikaskaso kunak. Kwarta lat ti kayat na dayta. Sana sungsung-batan ni Apollo ti awag ko kan kuana nanang. Amang ano makumi-kumi ti trabaho na. So adi na sungbatan ti awag mo. Adun adaras asaan na sungsung-batan ni Apollo ti awag ko kan kuana nang. Ina po madalagan pa yan. Nilangan dyan na barkada na ti awagam Amuam no kumusta ni Apollo. Ay, wen gaya man niya. Sige, nilangan dyan ti awagak nanang. Ay talaga amadanagan ako. Kaputa, jakmutin makasarita ni Apollo. Nakaawag ka matris ha? Apay ka di? Saan kami nasungsung-batan ni Apollo ti awag ko kan kuana? Ay? Sa dino ka di ti ayan na?
Kan anya ti raramidon na dita, dyan. Nagkuyog na iti foreman me. Adalabit na pananda. Anya? Wan, kasta nga pwesto. Adda na pananda iti foreman me. Isa na di na sungsung batan ti awag mo. Kasta ka di? O sige, ibagam to kan kwa na nga imawag ak, ah? Wan Risa, di ka madanagan. Ibagak to kun kwa na. Sakti makunkonsensya ti aramidan pare Apollo. Di naklatan ni kaskasa pare dyan. Sakti makamu ka ni Risa nga asawa. Doon nadaras nga imawag kanyak ni Risa. Kung kumustahan na ka, masya na kuyan kan pa na. May ramraman ang itigalok ko mga aramida ma. Ay, jaktan mo na niya ti sungsungbat ko kan ni Risa no kas di nga umawag. Basta ipagam nga dar aramidak pare. Sarda nga mo ti aramidan pare Apollo. Dakas day tang aramid mo. Iparparang mo ko ni Mayra abaro ka? Ibagakmatan kang kapare dyan. Saan lang agbayag ti relasyon may ka ni Mayra? Anya? Makiwin na swasak tumad lang kalpasan na maalak ti kayat ko kanwana. Day talang ti kayat ko mapasama, pare. Sa balik agparparig na kanya, bakit? Apay ka, di lakay. Talo na lawas sa sana nagawawin ni Apollo dito lugar tayo. Nakakaasin tiyan nakta mangururay kan kuana. Ay, akon nga ron ha. Saan pa yan nga gipat patulo diti kwarta? Imutang kanyak iti ni Risa, iti pagbayad na iti tersina, kada utang na, kan singsingirin dan. Asano na makautag? At saan mo ito namang mangtod ni Apollo nga asawa na iti kwarta? Dan sa milagro mapaspasama ka. Ha? Saan lang agar-arami dan iti sana nasaya ni Apula. Nasyak ti makalaban na. Awan ti mga pagdalagang kanya, Risa. Makumi kumaklay ti trabaho. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga rod dita, Apollo. Di mo baybay antibagim. Wen, kanayo na kagananad. Kat, kaano ka nga rod nga agawid dito yung lugar tayo? Awagan ka tulagan kung ano kagawin. Ano pa yung niti trabaho mina? O sige, ang subli ako niti trabaho. Bye! May sus, inulbudan man ni Risa nga asawan pare. Mabalin mo ti agawid no kayat mo. Mamimpinsan to ti panagawid ko pare. Santay nga ita. Anya? Ay, apa yung nagsinay ka? Kailangan na nagseryoso ti rupa ma. Kasapulak ni tulong mo pare. Anya klase tulong pare? Pauda anak man iti kwarta. May anak tumot lahat. Pangaramata iti kwarta? Agkit-kit daw iti kwarta kanyak ni Mayra. Masakit ka no dyan anak na. Anya? Pangasin pare. Pautangan na. Kaputa ka sa pulang launay ni Mayra ti kwarta. Pasensya kan pare Hindi ka matulungan iti day tabanan. Anya? Agbalbaliw kan ngamin. Saan sayad day tangar aramidem? Lukluk kun lang dari sa kan Mayra. Pagbabawyam to day tangar aramidem pare. Tandaan day to ingin bagak. Pasensya ka na. Agam awan maited ko akwarta. Maawatan ka, Apollo. Abay nagsinay ka. Ada ka di parikot? Awan. Di mo na tanigas kaso ti panagsinay ko. Gala ati panagliday mo, Apollo. Patsyak nga da pa kariribukam. Pakawanan na, Mayra. Abay nga kid daw ka iti pamakawan. Kaputan ng gulbudak ka. Anyat kayat mo asawan? Anda nasawak. Anya? Wan, Mayra. Pakawanan na. Nainlimad ko nga da asawak. Apollo. Makonkonsensya ka. Iswa, kaya to awas-wasan tang relasyon ta. Sabay lang ko matamawatan na. Sudya ko di asawak.
Nasaya at magtana ka amiris kan pare Apollo. Agawid kan. Kailiw na kalauna yung ti asawan. Agyaman na kiti pamagbagam kanya pare dyan. Naamiris ko ada kasi raramida. Saan lang amin ati asawan pinakabasulan? O di ka tinamars mo pare. Kabusor niya po Diyos ti dakas nga ramin. Kanayon ka na sa bagong kanyang minisa itong kalagawin na. Mailiwan kan ka pare. Oo pare. Agawid ako ni ti kabita na panawin. Kaya't ko na makita kan makasarita ti asawak. Ne, Apollo. Risa, asawa ka. Inarakop na. Pakawalan na, no nabayag adyak nagawawin. Ikari ka dyan ko naman dadayo pa'y. Saan ako nagtrabaho iti adayang lugar. Ti kayat ko, bantayan ka. Sana dito rin daw ti pagsaritaan ta, Apollo. Ala, sumrikta. Si magpatgaya man ti awanan bayan nga pulaw. Wala kay. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa na. Saan na ko man na nagpakpakita? Danugak tupay. Kaya mo nga taday dyan lalaki kaya dyan na amuanti naramid na. Bayam lang tanda kita agasawang agsarita. Patsyak nga mo ni Risa tararamidan na. Ay, No saan nga imbaga kada tayo ni dyan tararamidan ni Apollo? Saan tayo mo na mamuan tagpaisaw? Sapay la kumangarot. Tasan nga kamali ni Risa iti pangedeng na. May papaan, panangisina na ni Apulaw. Saan ka kadiyan naragsak? Tas imakbet ako, Risa. Itay pwede ka matagtagari, ha? Saan ka kuman ang nagaw-awid pa? Anyat kahit mo saman. Nakting kumitan. Adi na kun kayat. Anya ka din dahi tasasawa. Di ka nagpamula. Amukon nga adda babae. Anya? Mayra tinagan ti babae. Saan ka di? Apay a pinanawam ngagmaymaysa. Kasano ti panakamom? Indanon kanyak ni Jan. Anya? Nalawag aminin kanyak, Apollo. Awanan ti rumbeng pa'y apagsalita. Pakawalan na, Risa. Nagsina kami ka ni Mayra. Sikat yayayatek. Ulbud ka. No talaga ngay ayatan na. Saan ka kumaan nagaramid iti saan ang nasayaat? Dahito yan ti maudi a panagsarita ta. Kan panagkita ta, Apollo. Anya? Agawid akong ijay balay datata kan nanang ko. Agsinatan. Di na kumamat panawan. Nakamiris ako. Ikan na ko iti may sagundaway. Tapno may panagnag ko ti panagbalbaliw ko. Nagsakit tinaramid mo kanya ka po. Iti ka ano man. Di kan tupulos mapakawan. Pasensya ka na. Naimpod no kanirisa nga da babaeng pare. Maawat ang pare. Nagdamag kanya. Doon niya timapaspasama ka. Di ako na nakapaglibak pa ya. Katimpod no nga da babaeng. Awan tirumbang ngikid daw mamiti pasensya pare. Sakit di tirumbang ngikid daw iti pasensya. Gaputan na iramraman ka iti dakas nga ramid ko. Agyaman na kata naka-ameris kan pare. Jakla ko man nag-aramid iti sana na saya pare dyan. Saan ko manarak-rak ti relasyon ni ka ni Risa? Sana nga nagpura nga ng bagbagakan ka. Ayan, nagpailuyos ka matlatay ti Riknam. Inaramid mo ti kay kayat mo. Nakirelasyon ka ka ni Mayra. Oradan asawa. Ang hindi ka mapukawan iti namnama. Ulit-ulit yung tagkid daw iti pamakawan ka ni Risa. Pare dyan. Ipanagnak mo. Mas naban na panagbalbali mo. Pasig akin na imbag ti pakitaan pare. Aramidag na ni pare. Diyak kaya't amapukaw ni Risa iti biyag ko. Aramidag ti amin. Mapakawan naklaan ni Risa. Nagpuskol matan ti pa nagrup-rupa mapulaw. Adapay laganas mo ngagparang kada kamay. Tatang, di nakawagan iti tatang kaputawan manugang ko ang babae raw. Buwanaw ka!
Baya ko magkitaw, iti pamakawat ka na kayo. Nagbabaw na akong timati nga namin ko. Ayawanan ti ado pa'y asaw. Pumanaw kan tabangan no madagran ka pa'y. Nagbagang oras mo, Risa. Ha? Apolo. Kunak man no at ka iti abroad. Nagbakasyon na. Tapno ulit at ti umiagkid daw iti pagmakawan ka. Apolo. 5 na taon ti napalabas. Nagbabawiak ti basol ko. Sa anak ka nag-aramid iti sana nasayaan. Anya? Kanagururno nga para iti napinta sa masakbayan ta. Sabay lang kung natin mapakawan na ko. Apolo. Inarakot na Krisa. Kaya't ka niya sa hunday ta napakawan na ko. Wen, pinakawan ka na, Apolo. Agyamanak, tanasong batan matlangan, dagiti kararag ko. Mapakawan na tumatlangan. Ikarik, di kang pasakitan pa'y. Namnamaang day ta. Biyag di tao. Aw, at tutin natin ngayon sa anak-anak ko. Imbaglasan nyo nagatgatangin ni Jay Syudad. Agyaman kami, tatang. Pasensya kayo na. Dahil lang ti may pabalon ko kada kayaw. Diyak pa'y mga minaala titangdan ko anak iraap. Ayos lang, tatang. Sana pali. At dapay mo't nabati ang kwartami kini ading ko. Kano adda ba kanting oras ni? Mapan kami maki-extra iji resort. Mapan kami Mapan kami maki-extra nga aginaw iji restaurant. Alagan anos kayo anak ko. Agagit kayo kang runadi ti amin ikaidyo ti agadal. Pagyamanak unay gaputa amuyo at tulungan ti bagbagiyaw. Wen tatang, kabailan mi mutin tagsapol iti kwarta. Saan mutin anas ka nga ipabaklay mi amin kada kayo ti gastusan mi? Ay nagyaman ako na anak, takasta ti pa nagpampanunot yaw nga anak ko. Nay, papanan niyo, Carol, Joy. Agpasyudad kami, Auntie Tonya. Adda nga min klase mi inton bigat. Kasta, aywan gayam. Agawid kayo kadiinton umay alawas. Ha? Apay, Auntie? Birthday ti anak ko, ni Mirna. Ah, kasta ka di? Ay, pasensya kayon, Auntie. Ngamsaan kami ang makaawid. Ay, awan nga minagugas iti pinggan. Kan agis-is iti kaldero no saan kayo ang makaawid. Ha? Ikagumaan yun to kumati agawid. Tada kayo lang tinamnamaak nga agugas iti pinggan. Amoy umat asaan na nairhuam dagiti anak ko iti kakasta trabaho. Naimbag kada kayo tanairhuam kayo iti kasta trabaho. Tadita lang amin ti kay batugan nyo. Unayin ti kastyapan nagsasaw ni Auntie Tonya, manang. Di mon panunutan day jay ading ko. No kasdi kababati pa nagkita na kada tayo. Awan maaramidan tayo. Tinapatag, awan dakis ngar aramidan tayo. Sa bagay magkiti, manang. Kan maysa, nadalos mo ti pagtataudan ti kankanan, kan us-usaran tayo. Numan pa'y kastoy amakitang tangdan talaang, kas dishwasher iti panganan. Nagsakit lang nga panunutan. Amis mo pa'y akabsat ni tatang, kas jeti trato na kada tayo. Kas naa talaga ading ko. Tay ko na dangarod. Mismo akabagyam ti mangibabakan ka. Isong agadal takit di animbag. Saan aday ta ti pagsakitan tinakem ta. Addan to aldaw nga agbaliw ti panagkita da kada tayo. Basta napakumbabatay latta.
Ala, umay kayon. Dagitisan pa yan angan. Umay kailat ta mga la itimakan dito'y lamisan. Ado, timakan. Oo, manong Anton. Mangan ka mo na. Sige, agyamanak. Awan gayam. Pangayawan dagiti anak mo para ugas iti pinggan. Si Kanton ti aginaw kalpasan ti panangan na niya. Ha? Awan ngamin ti makasango. Makumikumbat dagiti anak ko kadagiti bisita da. Iso si kalatan ti agugas. Nala, di ka madanagan, Kakanton. Tumulong ak nga agugas inton madamdama. Narigat mo't mo si kalaang ti aginaw. Sapay lalaki ka. Ay, nairwan ni Manong Anton. Iso di mo pakadanagan manang huling. Ala, inawa mo dagito'y pinggan ading ko. Siya kun ti agugas ka dagiti kaldero. Tapno mabiit ta amalpas. Kit makaawit tamatan. O sige, Manang. Siyak dito yan. Bilibak mo't ka na kayong agkabsat Joy. Carol. Ha? Bilibak iti paragtintinulong yung agkabsat. Agyaman kami unay, boss. Awan mo ti sabaling agtinulong no saan ada kami. Sa bagay matkat di Kasta talaga. Sakripisyo lang tapno makaadal kayo. Amoyo, kasta mo din Inan-anusak ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal ko. Amin narigat kat napadasak. Ngamita, nakitak mo ti bunga dagiti rigrigat ko. Amoyo, panagkita kada kayong agkabsat, napintas to ti masakbayan nyo. Agyaman kami unay, boss. Sapay la ko mga rod takasta. Di nakawagan iti boss. Manong ko na yung latang kanya, kading ko. Kaputa saan na dishwasher ti pangibilbilang kada kayo. No di kat kakabsat ko. Ay na, agyaman kami talaga, Manong. Nakasingsingpot ka kada kami. Sabado ita. Iso nga'y mayak, Manong Anton. Kunak no nagawid da Joy kan Carol. Ha? Ay sanda nagawid. Ngamin at no exam ni Joy ita. Kasta ka di. Apay kaday? Anya ko mati para midmaw. Nasamak ngaminan ijay likod ti balay mi. Tangdadak kumay dang agdalos. Ay sayang. Awan damay. Apay, dagijay anak ni Manong binakaruba yung ay. Awan daya. Adada, ngam sanda mata na makitangtangdan. Makitangdan da pa'y ayah. No addaan da mata ni tinatalga da trabaho. Anya? Dajoy kumakan, Carol. Kan adupay ngamin, jay nausar a kaldero ijay balay di kalman. Ado ngamin, dagiti gagayim ni Mirna ngay may simarukar. Katne, awan agukas ka dagijay. Ha? Sika ngay Manong, kayat mo ti matangdanan. Tas ikalangan ti umayagdalo si jay likod ti balay. Kan agis ismatan iti kaldero. Manong Franco, saan kami pailaang makatrabaho dito restaurant Kinton Bigan? Ha? Agawid kami ngamin iti probinsya. Da kami kiniading ko. Sarungkaran mi ko manitatang. Ay katwa na. Awan parikot iti day taading ko. Nasayat mata na panunot yu ti agawid. Kasla nabayagadi ka nagbakbakasyon na. Wanyarad Manong. Sayang. At damot na era na apapanak no bigat. Umayak kumamat tap na mapasyar ko ti probinsyayo. Ura jalugan ko kumanti usarin tayo. Ha? Ay, kuwa Manong, umay kayong tulaangan kalpasan ti graduation ko. Uwan ngagpaiso niya. Duwalangan abulan. Agraduar ka gaya man na niya. Uwan Manong. Nagbiit ti panawan ngagpaiso. Kasla ka ano lang edi may kayo kiniading mo dito restaurant ko ang nag-apply kas dishwasher. Gamita, duwalangan na bulan. Agraduar kan iti kina-engineer. Uwan Manong,
Awan imposible, basta agsalukag. Ken gapumat laang ititulong mo kada kami, Manong Franco. Damag ko nga graduar gaya man ni Joy aka anak ha, Mare. Amangan mat no sa bali a Joy ti bagbagam. Kasano kumamat ang makagraduar day jay? Kat nagsardang samot iti panagadal na. Gaputawan kat nga ron ti umdas abos-busan da. Ha? Jaklapat yan day tangay bagbagam. Ha? Para inaw dalagi jay restaurant, makagraduar da. Oho, imposible day ta. Ay na, jakpat yan nga agraduar ka, anak ko. Well, nga may napampanunutay. Di kay kabaila na pagturpusan nga kabsat asisyak lang ti mangisakad. Imbag lang, tananakam kayo, anak. Ana, di kay agsangitan tang. Aron bang lang ang atulungan mi ti bagini. Gapot na adda edad yun. Saan yun akabailan ti agtrabaho iti nagalsan? Ay, ungayam. Nagsaritaan mi kin ni Manong Franco na ijay tayo syudad nga agselebrar kalpasan ti graduation ko. Anya? Tatang, ken amuyo ka di? Naku na ni Manong Franco, agastos na ti amin. Ay, kastaya! Ay, nagsaya at talaga na jay abusyaw. Yaka mo no kasano ti panagyaman ko kan kuanaga po iti kinaimbag na. Naku na pay, nga adda ka no regalo na para kanya. Itad na ka no sakbay ti graduation ko. Diyak amo no niya day chay, tatang. Ay, kastaya! Ala, mapantay yung aron amin inton madanon ti aldaw ti graduation mo, anak ko. Tatang. Awisan yan to niyan tito niya. Kastamot ng dagiti kakasinsin ko. Iti kasta, naragragsak no ad-ado tayo. Ang mga no nawaya kayon ton inton umay alawas ton niya. Ha? Apay, Manong, adda ka diawis mo? Ay, kwa, adamot basit pagsasangwan tayo, ijay syudad. Ijay kanong amin ngag silibrar ni Joy. Ha? Joy? Anyat selebraran na? Graduara, hindi anak ko. Anya? Mangrabrabak kan samot, Manong Anton. Ay, saan? Saan na ka mangrabrabak? Pugnaw ti bagbagak. Isu maawis kayo amin nga umayjay. Di ka madanagan, tadamot libre ang pagluganan tayo. Naibagak iti nga darigalok para ka. Sakbay ti graduation mo, saan ka ni? Uwan, Manong. Manon atawan ti panagsirsirbi yung agkabsat dito restaurant ko. Makitak ti kinasaya atyo. Ken nayasidag matentirik na kada kayo. Manong. Ilakok ti restaurant itinalaka a presyo. Ha? Ilakok itinalaka ti restaurant ko kada kayo. Kanya? Uwen. Ket mabalin nyo ahulugan iti binulan. Tapno saan kayo amarigatan? Agpayso? Manong Franco? Uwen. Agnaid kami nga ni abroad. Ket ado ti mapanawa ka negosyok dito Pilipinas. Iso nga ilakok langin dito restaurant. Agyaman kami, Manong Franco. Talaga anak kasingsingpat ka kada kami. Kabala mabayadan dayta. Saan mo't nga iso ti dakkel a restaurant? Ken isuan na lang ti panangted ko kada kayo. Ta regalok ken ka ti daduma iti panagraduar mo. Agyaman nak, Manong Franco. Ay na, congratulations, Joy! Ay, maragsakan ako unay para kan ka. Ay na, nakagraduar kan. Agyaman nak unay, Nana. Ngam sa anak pa amak ko na anaan-anay nga inhinyero. Gaputa ag-take pa iti board exam. Ay na, amok akabaalam day ta. Iso nga itapay laeng kablawan kan. Kanay na, nagpintas mo na ito a restaurant. Nauray saan nga iso ti dakkel.
Dito'y kanina ibagbagada pagpapaayan nyo iding agkabsa. Wala na. Dito'y kami idi makitangtangdan nga agugas iti pinggan. Damag ko aginatang mo kano dahito yan balasang ko. Saan pa'y nana? Ngamin, saan mi pa'y anabayadan? Anya, sikati akin kukwa iti dahito ya restaurant. Joy? Kuanti, saan ko pa'y ako kwa? Tadyak pa'y mat nabayadan. Anya, pangalam ko mga iti pagbayad mo. Hulugak iti binulan, anti. Nasing pati sigod a boss mi. Tanalakalaang ti panangilako na kanyak. Anya? Iso ano maira na nga umay kayo agpasyar dito'y syudad? Umay kayo lang dito'y restaurant. Ta dito'y kayo amangan, anti. Nagswerte matin ni Joy anya, mariton niya. Manmanotibo sa kasi tisigod nga amo da. Naggasat da iti ngagkabsatan. Naparaburan da iti bendisyon. Ay, mariton niya. Di ka mo matagtagari ditan. Nakaululi mo kamutan. Ha? Ay, kwa? Dala pang panunutak, mare. Ada ka di parikot mo? Ay, nalaos tibain ko iti kaanak. Nakatorpos ni Joy nga awan man la apulos tintultulong ko kankwana. Tinagtagibasit ko iti. Ngam ingkaed na tinagatal. Iso nga ita, kasta unay tibain ko, mare. Ay, mare. Jak ninamnama kastoy ti pagpanagan na. Nakalpasan iti panagadal na. Kat adda pa yung negosyo na. Joy kanakan, umayak man. Oh, anti Tanya. Umay kayo, sumrak kayo. Agyaman na kanakan. O sige, anti, agtugaw kayo. Ha? Inarakop dakmutin, anti. Pakawanin na kumakadagiti saan anasaya, anar-aramidak iti kada kayo iti kapsat mo. Kastamutan iti amayo. Anti. Kinapudlo na. Tsaka mo, no kasano nga kitawak iti pamakawan ka. Inturturod ko laeng. Ngamin, jak makaturog gapo iti panang tagtagibasit ko idi kada kayo. Ay, ni Auntie Mat, awanin dayjay. Bayan tayon dayjay, tanapalabasin, Auntie. Kinapudno na. Pagyamanan mikit di Gapo taday ta tinagbalin akarit para kada kami iti kabsat ko. Tapno igaed mi ti agadal. Pakawanan na kanakan. Imbes atulungan kayo akakanakak. Saan? Gaputakas taunay ti panang tagtagibasit ko kada kayo. Katagyaman ako, nay. Tay tilaksid ti kinadakas ko nga antiyo. Nasaya at kayo latta kanya. Wan, Auntie, gaputawan mo ti magunod ni, no bilang tagibales kami. Kan saan anasaya at dayjay. Kat agyaman kami unay kinitatang. Gaputa pinadakkel na kami itinasaya at asursuro. Wan, katsapay ko ma. Taday ta kinasaya at yu ti balunan nyo akanayon sa dinuman ti papanan nyo. Kan anyaman dagiti mapagtengyo iti biyag. Wan, Auntie, kat agyaman ak unay iti palagipyo. Wan kayam kaanakan. Gaputa mabainak nga masidagkan ka iti restaurant. Dito'y kon nga ipaka. Kablaawan ka iti naragsak apa nagturpos mo. Biyag, di tao. Gino, pumanaw kamin iti dayto abalay. Ha? Apay mat?
Jakon ka ba ilan abayadan ti abang mi? Kat papapanawan na kaming ti landlady. Kat, sa dino nga ro ti pagnaadan nyo iti anak mo. Jak marot ang mo, Gino. Mawan papanan nyo, mabalin nyo tagna di balay. Nalawa ti balay mi. Amangan no adda ti maibaga ti inam, Gino. Siyak ti makamwa makisarita iti ina, kurason. Okay. Sika ti makaam mo, Gino. I-text nak lang nga rod no kano. Taumay kayo sukunan. Nang, iso ni kurason. Nobiyak, agnadan iti anak na diti balay. Tanusandan nga gabang. Agpampanunot ka ka di anak ko. Anya ka din dahito nga aramidom. Kastoy lang ti mo ka pamuspusan, nanang. Tapno sana marigatan tinubyak. Iti silid ko ti pagturugan da. Di kay madanagan. Nadakwartak. Ituloy ko nga iparenovate ti balay. Ay, jakam mo kan ka, Jenalyn. Gino, nanang. Nya kayo matan. Ginalin kayla, Ginalin ganyak mat. Kat may mayat nga rod ti Gino anagan ko. Ay, di mo baliwan tinagan mo. Ta Jenalyn ti husto anagan mo. Kanday ta talaga tinakairwamak nga awag ko kan ka. Ni nanang mat. Una yan day tingar aramido manak ko. Awan ron ba nga pagdanagan nyo? Amo ni Corazon tagluto. Aglaba ka nagdanos. Saan ka di, Corazon? Wala na. Di kay madanagan. Takabayatan ti kaadami iti anak ko dito balayo. Tumulong ak iti trabaho. Oh, nangagyo nanang. Mayat kit di ah. Tapnada kadwa tayo dito balay. Jak maawatan no apay akasta ka anak ko. Nakirelasyon ka iti padam a babae. Kalpasan na, inyawid mo pa'y dito balay. Kat single mampay gayam da ichay. Basta yayatak ni Corazon, nanang. Pag nga asim di mo ibabain ti pamilya tayo. No si bibiyag day di tatang mo, sigurado at di na magustuhan ti kastangar aramidaw. Siyak tagtrabaho, nanang. Siyak ti makamoy ti kanan mi. Kasta ti biyag akayat mo. Uray na idumduma kiti matang nagiti tattao. Bilang, amok matang naragsak ti biyag ko, nanang. Laglagi pa, anak ko. Saan nga agnanayon day taragsak? Uray pupuutam. Panagrup-ro papaylaang day jay ako rason. Kat madlaw asaan ama pagtalkan. Ay, no apay ngamin asaan ani David tinakirelasyon Pakpakawan mo ta? Di urewawan. Pagan nanok kumamat ni David ngay. Anda ka di pa'y gatas ni ikang anak mo, Corazon. Naibos nga rodan, Gino. Ikan kalangan iti kwarta tas ikati makamo gumatangan niya. Ah? Sigurado ka ka di? Wan. Anak mo tanti pang ibilbilang kiti anak mo. Iso napatagan kanyak ni ikang. Agyaman ak unay kadagiti tulong mo kada kami nga aginan, Gino. Awan ron ba nga pagyamanan? Ay, gayam. Nangan kayo ka din. Saan pa'y? Ni nanang ngay. Aday ti salad na. Agbasbasan samot manen. Sige, mangan tayo nga rodan. Adda ginahatang ko na imasama sida. Mangan tayo, nanang. Umuna kayon amangan sa anak pa'y amabisin. Agigidan tayo amanganan ah. Sa anak akomportable no kasangsangok day ta Corazon. Ninanang mat, makabulan dan dito yung saan kayo pala komportable. Laglagi pam, Jenalyn. Sa anak nga imanugot nga agnaid dagita nga agina dito'y balay. Si kalaang mat timang ipilpilit iti dayta. No papanawan nyo ida, pumanawak mat nga roda na nanang. Ay, jak amo no anya timpakpakan dayta babae kan ka. Nanang, ay ayatan mi ditunggal maysa. Ipalagip ko manan na. Babae ka, Jenalyn. Babae ka, anak ko. Kasano nga rod ang maipayan nak iti apo ko no kastalaang. Ti kayat ko, lalaki ti pakiasawaam. At damot ni ikang nanang. Kasla po ko yun dayjay. Apay, anak mo dayjay? Saan mo't anak ni Corazon iti kinabalasang na dayjay. Ay na, idandanagan ka anak ko. Amangan numasakitan kan tulaang. Saan, nanang? Una yan na ya.
Ipasiguradok dayta kada kayo. Kumusta kan, Anthony? Bisilat ta. Nagaduwa pa ka kumikumak dito. Sika nga. Okay lang. At ada pumimpintas ka. Bola. Kituan ba? Kailip ka nga rin. Lalo magpasentro ka manan. Jack pa'y masigurado no kaano. Awan mo't pagplete. O di pauwitan kay di kwarta tapos na pagplitem. Day off ko itong Sabado. No, okay lang ka. Agkita ta ko maitisigo na pagkikitaan ta. O sige, kayat ko, Anthony. Nay, apay, si kamutan ti mga awir iti anak da di ako raso. Anda ngamin napatag nga si kaswan na itananang. Adda si kaswan na, wanaw adda kasi narak na. Ada si kaswan na, nanang. Ul budan nakalaang da di a babae anak ko. Marikrik nak dayta. Apay matakas na ti ibagbagayo. Ay sus, Di kay ngamin nagpanunot iti negatibo ah. tapno ibagakan ka anak ko. Tunggal awan ka dito ibanay. Adda lalaki akasarsarita na iti cellphone. Ay, si kalaang ti kaasi no ituloy mo pa ilaang ti makirelasyon kan kwa na nga oray lukluk ko na ka. Sana maaramid ni Corazon ti kasta kanyak, nanang. Ipatpatag mi unay ti tunggal maysa. Di na pa'y maaramid ti makisinakan ka ah. Gaputaan mo na nga adda pa'y ti pakairanudan na. Guston man, nanang. Pangasiyo. Di yu kumamat padaksan ni Corazon na. Mala, addakan ka no patyan na kung no saan. Tinapatag kat imbagak no anya tinakita. Kas inam, jak kayat amasaktan ka iti udi na anak ko. Agyamanak itim pasangom amakan, Anthony. Nag-enjoy ka kadiyamat lang iti date. Una. Kaya't mo sumurot ka langan kanya. Ah? Sa dino? Pwede dagos ko. Tapno anak at wakit yung boarding house ko. Ang mga numaamon ti asawam. Saan ka din ay magakin ka nabayagan na nagsina kami iti asawa. Iso tinangisina kanya. Adamit yung sabali ang pamilya na ita. Sigurado ka kadi? Well, kanawan mo ang tanagam. Siyak mo talang ti makamoy ti kwarta agastusan ta. O sige nga rod, Anthony. Kaano nga rod, nga umakar ka. I-text kanto no kaano. Nanang, napanan ka din ni Corazon. Awan matan iti silid mi. Kan awan dagiti kawus na ijay. Anya, kat ti anak na ngay. Nabati, nanang. Magsangsangit iti silid mi itay. Ngam nakaturugan. Ay, daytan ti bagbagakan ka anak ko. Si murot lakit din iti lalaki akanayon aka video call na. Sana put no dayta, nanang. Aklo na mo, anak ko. Saan ani Corazon ti parakan ka? Idi pa'y lang nga ibagbagak nga da sa bali aka video call na. Ngamanyat inaramid mo. Binaliwalam laang dagita nga bagakan ka. Ita, nangibati pa'y iti ubing nga iwanam. Ay managing bubukod da di a tao. Tila ang bagina ti pampanunutan na. Talo atawanan tinapalabas, sipod pinanawan na kadadya ang rason. Talo atawan mutan, asi ka tinagbalin nga ina ti anak na. Panagkunak, panawanan tapno urnusam ti biyag mo, anak ko. Kasano ko mga urnusok, nanang? Idi pa'y lang agdat-daton ni David ken ka. Ha? Makirelasyon na kiti padak ka lalaki, nanang? Ay agtal na ka. Anya apadam alalaki. Di ka man nagbalin ngagraraman. Babae ka, Jen Alin. Oray anyat ar-aramidam. Babae kan tulak ta. Nanang. Nasaya at atao ni David. No iso ti pakiasawaam, awanan ti pagdanagak. Nanang. Masiguradok anapintas to ti masakbayam kenkwana, anak ko.
Ala, agkapi ka pa David. Agyaman ak Jenalyn. Italangin timpla na kiti kapik Kasta talaga. Kayat ka di asawan na itang aklonan nakon? Kayat mo ka di, wano saan? Kayat ko lang unay Uray bagbagada alakyan ka. Ay ayatin kalata, tilikodan ti kastakin na tao. Mariknakmat nga roday ta. Kat agyaman ak unay. Tanang uray na, David. Ay ayatin ka nga mina talaga, Jenalyn. Ne, nakariingsan ni Ikang. Ni, huwag ngagpaiso. Ikang! Umay ka dito anak ko! Naglambang matan. Managbabain nga minday tang anak ko, David. Wan nga rod. Si kamot ng titimakdar nga ina ti anak ni Corazon. Kapilitan na. Manatawanan tinapalabas. Hindi namat umay bisitaan ti anak nan. Nalipatan nan sana namin pinsan ti anak na. Ay na, maragsak anak launay anak ko. Tay naramid mo ti rumbang. Ay, agyaman ak unay kadagiti pa magbagayo kanyak nanang. Anya nga rodan ti plano yo kin ni David ita. Agkalay sa kayo ka din. Agurnong kami pa'y nanang. Di may papankin ni Ikang ngay. Okay lang ka di kan kwa na. Nanang, nasayata tao ni David. Napanagnakak day takan kwa na. Kulak tumo ngamin kan ka anak ko. Kayat ko launay ngagbalin ang manugang. Tanasingpet kan nagagut ni David. Narabyan ka manin anagawit, Anthony? Anya ka kadi Corazon. Imbagakmat kan ka nga ag-overtime kami ita. Kastamot din na ka na yun. Awan pa yun oras mo kanya. Agulimag ka man to ni, nabanugak. Oh, nakaluto ka ka din? Itay pa ya. Nukas tangaro, dagi dasarkan ta mangantan. Nabisin ako na yan. Agpwilis ka nga umuna. Kalpasan na. Sumurot kanton igi kusina. Anya ti plano yo anak ko. Pagadalin yo kadi pa iti kolehiyo ni Ikang. Nanang, ikarigatan mi pagadalan. Pagadalan mi idadwa. Ni Ikang kanti anak mi kan ni David. Kaasimot ni Ikang no saan mi pagadalan. Ay, kaasimot na chingoping. Mano at awanan tinapalabas. Nga maging gaita. Di mo la sarungkaran ng tipudno nga inana. Ay, at datayo mata pamilya na nanang. Datayon timang sulnit kadagiti pagkurkurangan ni Corazon. Tapno sana kaasi ni Ikang. Patsi kadumtang tumot lang tal daw amalagip ni Corazon ti anak na ngayon pati na kanyak. Kumusta nga ti resulta ti entrance exam mo, Ikang anak ko? Nakapasaak nanang. Naka-applyak mo din iti scholarship ko. Barang mapagasatak. Ay na, congratulations nga ron anak kong. Agyaman nak nanang. Aywan, ni ating ko Rachel. Saan ka di pa yung nagawin? Saan pa'y nga ron? Anda ka no practice da di pagadalan da anak ko. O sige, tasukunag to di pagadalan da nanang. Congratulations anak ko! Naipasam ti board exam mo, Ikang! Congrats anak ko! Agyaman ako unay nanang, tatang. Ado unay tinaitulong yung kanyak. Agyaman na kiti pa nang ipatag yung kanyak. Manipod basitak. Ada kayo lata ng subsuporta kanyak. Bayat ti pa nagdakkel ko. Didak binaybayan. Uray sana da kayo tipod na adadakkel ko. Nariknak no kasano ti panang ipatagyo kanyak. Isu nga utang ko ti amin kada kayo. Anyat orasan ngam di ba't agawit ti asawa anak ko. Jakmat nga ron maawagan ti imbati na cellphone na nanang. Anya, kasano nga road ang makontak mo nga ay. Ni, ada mawawag nanang. Mabit lang ha. Hello? Asino day to eh?
Ela maray, ni Lauro na taon. Taray mi ni Pari David dito ospital. Kami dito emergency, kalata si Makit di dyan na. Kakain na. Sige, bye. Nanang, Apay ka no. Asino timawag anak ko? mapantay mo di ospital. Itamat lang. Anyat na pasamag ka ni tatang, nanang. Nas ka na maopera ni tatang mo iti kabita na panawan, ikang. Anya? Diyak ka muna niya taramida ka. Dakkal ti mabayadan. Awang mo ti dakkal na umumi. Tumulong ak iti magastos, nanang. Ay, agyaman ak ngarod no kasta, anak ko. Mano ti kasabulan nyo. Ibagayo ti itid ko adagos. Ay na, nakababain pa ikit din kan ka, anak ko. Okay lang ang kanyak dayta, nanang. Panawon matan, tapno bumawi ak matiti ado a sakripisyo yu kanyak. Sandino tinagkapwa, Corazon. Napan ko yung pa-check up ti anak ta sa dino kumapay. Kunak mo, tasak maya pumanawak kat naplansan ti uniform ko. Nakulang-kulang mo, ti badok. Agburigor nga rod ti anak ta. Diyak maisa parang aramidon dayta. Bambantayak ti anak ta. Dito sumungpat pa ila. Di mo ka di maawatan timbagak. Impa-check up ko ti anak ta. Taagurigor ka nga rod. Pinagsumba-sumbatan na kasta. Laglagi pa masakti mang pakpakan kan ka. No kastamot lagayam. Panawan kan. Nalabosan ti kastang aramidam. O diwan. Pumanaw ka no pumanaw ka. Isumit lagayam nga insukat na katim mo ng asawam. Takasta ti ugalim. Awanan ti adu payasao. Ala, ako kusa maamin na nagamit yo iti anak mo. Ta pumanaw kayon. Isumit lang awan may tulong nyo kanyak. Panagsin kayo lang kanyak. Kumusta ang tirik na, David, lakay? Dakal samot ng tibayadan tayo niti ospital bakit. Binayadan ni Ikang ti Daduma. Anya? Napilitan na ka nangawat iti kwarta. Tawan mo ton pangalaak. Kurang ti urnong tayo, lakay. Binaybay anak na takuman bakit. Di ka kumamatag sao iti kasta, Agpaimbag kakit di, tapno makaangtan. Sa dinutayan da Rachel kanikang. Ni Rachel, ada klase na ita. Kat nimat Ikang, napanan nagtrabaho. Sigurado nga umay nakasarungkaran inton madamdama day jay. Anya ti ko na ti doktor. Makaawid ka di ti asawa, manak ko. Ma-discharge inton bigat, nanang. Ituloy na tagpaimbag di ti balay. Nasayahat nga rudo kasta. Rugyak nga rudon ti agdalos. Tapno na dalos ti balay ang masanputan na. Sige nga ron, nanang, tay turog ko manmat. Tani, manual dawon nga awan turog ko. Sige laang, agin na nakamutan ako. Sakpay laang ti makaam mo iti trabaho dito'y balay. Ituloy mo tagpaimbag di ti balay ko na ti doktor mo, lakay. Nagyaman ang idyapos ba mga asikaso kanyak bakit. Rumbang laang nga asikasuan ka, taasawa ka kat nga ron, David. Ang mga nunataymat na nagitimula kay Garden. Adda ni manong mga asikaso ka dagijay. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. Nasaya at matnarod no kasta. Sayang dagijay. Sapay dakkel ti gastos tayo iti similya. Ganda do mapay. Inak to bisitaan no madamdama, lakay. Tao po! Ne, ada tao. Mabit lang, lakaya. Inak kita, no, sino dayjay? Corazon? Kumusta kayon? Kumusta ti anak ko? Anyat na pasamakan ka. Apay ang kastamot ng tilangam. Kimutong kan ngimisit ka. Daksang kasa, ano ti lalaki asim murutag, Janalyn. Anya? Sapay na kumata mapakawanak iti inaramid ko iti. Amok anadagsan tinagbasulak. Ngampatsyak ang mapakawanak. Nabayagan na napakawan ka, Corazon. No kaya't makita ni Ikang, awagak, tao may dito'y balay, kalpasan ti duty na. No kasta, saanan nga agnanaad ni Ikang dito Agab-abang iti kabang-ibang ni Ili. Taasidag ngamin ijay tayan ti trabaho na. Kasta gayam. Agtrab-trabaho gayam ang ti anak ko.
Kailiw ko ang makita ti anak ko. O sige, korason. Awagak ni ikang numadamdama. Nakiasawa ka mat gaya man. Wen, anda may isa nga anak mi kan ni David. Kat, kumusta nga'y tinakiasawaan? Awan makunak iti asawa. Kaputa na saya tatao ni David. Kinapudno na. Tinulungan na ka ng paadal iti anak mo. Agyaman na kiti sakripisyo para iti anak ko. Iti likodan ti dakas nga inaramid ko. Kat impatagyo ti anak ko. Gaputa day tati may parbeng, korason. Di basol mo kat sana basol ti anak mo. Ado tinagkurangak iti anak ko. Managing bubukudak nga ina. Tila ang pagragsakak ti pinanunot ko iti. Diyak pinanunot ti masakbayan ni ikang. Pinanawak ti anak ko. Kumusta kan ikang anak ko? Nana? Wan siyak daytoy. Kailiw ka una yan anak ko. Sapay la pumata sa anak akagora. Kailiw kayo matan. Mano atawan na inururay ko ti panang subliyo. Pagbababayak tinaramid ko. Ti panang panaw ko kan kaiti. Ala, lipatan yun dayta, nanang. Di kay kayat asidiran. Ngamin, kapkap na kaktiimpay da nanang Jenaline kan tatang David na pamatag kanyak. Namnabsugang iti pamatag manipod kanakwada. Ba nag-apagyaman naklaunay? Tasaan da ka abinaybayan anak ko? Kat awan ti amok apapanan mi. Iso anak panunot mi ti agsubli dito lugar tayo. Nagsina kami ngaminan iti lalaki anak ki asawa. Naulpit launay ni tatam nga Anthony kanya. Ado atawan nga inan-anusak ti kinaulpit na kanya. Ngamdimtangan ti puntuan na umaak. Iso ang pinanaawan min. Alang arod nanang, agnad kayo iti pagababangak nga apartment. Saan pa ngamin analpas ti balay nga ipatpatakder ko? Sige anak ko. Katagyaman ak unay. Tasaan nak akagura anak ko.